Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Volongkom Aji ahithi along non kevangji MP kilik aphan rat alamthe ke-en. Karbi Anglong News Channel apherangke pen Langpher constituency keparlo Volongkom Aji ahithi along non kevangji MP kilik apor nangkelelo. Lasi rat atum aphan koloso arat chari asong aphansi aning kachethe ma pu rat alamthe ke-endam. Volongkom Aji pen Bidor Sing Terang report, Karbi Anglong News Channel. News Channel kelang arat do-an aphan neli ahin pen suri suri kardom pajirlo. Neli pini karjap lake Volongkom Aji mate Bokolia constituency alongsi neli karjap ponlo. Lasi pini karjap pon athepi ke lalo, kedamtang tarik 1 la Jangmipo, Bendaghat pen nangpangchengsi. Lasi non pini an ke neli ladak Volongkom Aji ahavar along an nanglelo. Lasi ladak Volongkom Aji ahavar arat atum ko-ansi non MP kilik aphan koloso arat chari asong aphansi aning kachethe ma ma aning kachingsam ma pu laso aputhak alamthe ke-en ponji aphansi neli non chesik ponlo. Lasi tanglang ponpo mo neli lapu alangliphansi arju ponpo. La non kevangji MP kilik lasi koloso rat chari asong aphansi nangli ning kachingsam ma nangli ning kachethe pen nangli ador keso avote kebi ponji. Aphrangsi laritum aphan seta diri le klong pen laritum aphan nachuroro aphi laritum dode sangse pen ako rat aphan karju non laso aputhak. Neli kipu kangtu bang lalo neli ke lapu lapu ta pupera pipolo puji pulo tangte, athe neli bang ke non abang ke BJP bata neli la angso sa dabra puta. Chenon ne lapen lapu APHLC aphan ta so sa dabra pupe, Congress aphan ta so sa dabra pupe, lapu ASDC aphan ta neli pu iru ta ingtungte, kaprek kaprek aparty seta neliphan neli pudun aret ta ingtungte. Bophi seta neli kachechardam. Athe non ke MP election apor lo pusi ilitum Karbi arat seta komat ba kebesen aphansi ilitum ingvai dun nai. Pilo pulo tangte ilitum Karbi arat kesung lo ilitum nalo. Lapen isi neli non MP election nangkele hu neli BJP pen kachetoidun Amarsing Tisso aphan isi neng kangsamse abang ke lapulo. Alali attitude ba the-ong chet, tipo attitude the-ong chet pulote ahem dam ta ihap ingkir chek titi abang ke la klem lang le, alali kopine neli ata political wing abang ke neli pu ingtungte athe non abang ke neli APHLC aphan ta neli non abang ke neli chonbat bipin nang, lapen BJP abang ke kachonbat tang lo, seta latum abang ke Article 244A ke kepaplengji abang ke neli neng akha bela pipo akha pipo non non hejon PGR VGR along neli se vekton ji pu alam si alangtum chobai ta si alangtum raklang lo. Neli abang ke lapu jokvek tu, lapu jokvek tu abang ke neli ke pu ingtungte. Athe pipolo pulote neli ke ladak Karbi Student Association along mera, Karbi Student Association along pulote kobale ke chok kene ke nelitum kejong neli nelitum rai do apotsi nelitum jongje nangkok. Lasi PGR VGR along le election chedan abang ke nelitum KSA abang ke lengdun lo. Laso ajoine si neli BJP abang ke asap leng kangsamse abang ke neli leng abang dokoklo. Jose alangtum election lo pulote lake neli leng samlo lasi neli damthe rapat rapat neli sosala are ta ingtungte lo lap. Lalo neli damthe. Choklo, chorolo alangliphan ta aning arlo alam nangkethan ta. Tangte puthot akaprek aphan le arju pon thu nang. Tangte puthot pini aphan si arju ponpo lasi aning arlo alam, non kevangji MP kilik aphan koloso arat chari asong aphansi alangli aning kachingsam ma, aning kachethe ma pu alam arju pon thu nang. Ani, la non kevangji MP kilik, lasi nangli koloso rat chari asong aphansi nangli ning kachethe ma, nangli ning kachingsam pen ador keso avote nangli kipi ponji. Laso aputhak nangli klardak ma nangthan. Neli ahin pen ke, neli kengdet amatha ke, APHLC aphansi neli ning vote pi pu neli matha le. Ako rat chari asong aphansi pipo, rat chari asong aphan pipo tangte. Tangte la kopi apotsi nangli la non kedobom ma lapen ako Congress do lapen CPIML lapen ASDC la, laso party aphan kopi apotsi nangli ning kachethe kavedetlo ni? Kachethe kaveden mane aphrang kechethe SMA e party isi aphan chethelo, bonta me Hemprek vanpo, a party sita Congress chari kota lapulo, an van thekthe aru Congress aphan ta langlo, CPIML aphan ta langlo, ASDC aphan ta ningkan pho angbong langlo, anta me latum van thekthe lasi non ke, non ephong a-election kevang ke APHLC aphansi vote pipo pulo, mane laphan ako ajat punoi seta Hemprek a kevanji asong pu alanglitum chechaksi latum aphansi pipo pu lam non kevang. Chorolo pu neliphan ta alangli aning arlo alam nangkethan apot tangte ako puthot kaprek aphan le arjubom thuna. MP kilik mate MP election nanglining koloso rat chari asong aphansi nanglining kachingsam ma nanglining kachethe pen nangli adorso vote nangli kipi ponji laso aputhak nangli klardak nangthan pon. Neli ke ajat aphan ta jokjilo, la APHLC aphansi jokpo. Non kevangtang kilik pon MP election ke. Tangte non la kaprek a-party aphan kipi pusi nanglining kachethe ma nanglining kachingsam? Neli ke ning kachethe kave alam nang lalo. Non charibom pusitame chari latum ta me parpe. Lasi non abang ke hedi la me noi hinu noi hala aphan joklang ya lo. Chorolo pu neliphan ta alangli tame aning arlo aklong pen nangkachethan un thai apot tangte ako puthot lapu neliphan le arjupon thuna. La koloso rat chari asong aphansi nangli ning kachethe ma nangli ning kachingsam pen adorso vote nangli kipi ponji laso aputhak nangli klardak pen sabak nangthan. Mane neli than the ke ho. Neli ke mang ke la BJP an cholo. La-an velo neli ke lam tan jin dik siri ke. Tangte kiba non kevangji MP kilik along chepate do, Congress do, lapen ASDC do, lapen CPIML do, lapen APHLC do, lasi pi pusi nangli laso party atum aphan nangning kachethe kaveden? Ning chethe dam ke kini lo su chihing pan cholo neli ke. Laphan an cholo neli. Ning chethe dam ke. Anta non ke BJP si kedun nangkoklo mati. BJP nasi dun nangkoklo, la-an velo neli ke. Chorolo pu neliphan ta alangli aning arlo pen nangkethan un thai apot tangte ako puthot pu aphan le alangliphan le arjupon thuna. Non kevangji MP kilik lasi nangli koloso rat chari asong aphansi nangli ning kachethe pen ma nangli ning kachingsam pen adorso mai vote nangli kipi ponji? Neli ning kachethe party ke non kacharibom asong aphansi, sorkar kacharibom asong aphansi neli ke ning chethelo. Lasi BJP aphansi vote pipo, la-an velo neli. Tangte non laso angbong kachepate do, Congress do, lapen CPIML do, ASDC do, lapen APHLC do, kopi pusi nanglining laso atum a-party aphan nangning kachethe kaveden? Neli Hemprek hang asong aphan along ta dodun tiklo, anta Hemprek hang asong aphan rat Karbi Anglong arat atum ubuk lasi neli ta inutvet karjap dun neli abang ke thekthe indet puso si mathalo. Chorolo pu alangliphan ta aning aklong pen alam nangthan un thai apot ako puthot ako ami kaprek aphan le arjupon thuna. Aphan le arjupon nang alangli aning arlo alam non kevangji MP kilik laso aputhak. Ani, la non kevangji MP kilik koloso rat chari asong aphansi nangli non la adorso vote pi ponji? Bangso along non kachepate pon ni do, Congress do, CPIML do, ASDC do, lapen APHLC do, BJP do. Lasi koloso party aphansi nanglining kangsam ma nanglining kachethe pen vote kipi ponji? Neli he, neli ke kedamtang na BJP ansi pi. Neli abang. Tangte ante la kaprek a-party aphan kopi pusi nanglining kachethe kaveden? Mane dama party ke-ongpo ma he, neli ke hopusi kipi do. Nelitum anat pen ke do ma hedi. Si hopu nasi jogon bom non ma. Chorolo pu neliphan ta alangli aning arlo alam ma nangkethan un thai apot tangte ako puthot lapu alangli aphan le arjupon thuna. Non la 2024 aningkan MP kilik nangkele lasi koloso arat chari asong aphansi nangli vote kipi ponpo? Bangso along non kachepate pon ni, BJP do, Congress do, ASDC do, CPIML do, APHLC do, lasi koloso rat chari asong aphansi nangli ning kachingsam ma nangli ning kachethe pen nangli vote kipi ponji? Lake heri lo sir. Non political asong uli pulote ladak Karbi Anglong alongri along political atum keklem ke je amen in enpo je Hemprek apharman, sitame keklem Hemprek apharman aklemkle, lapen ke development aphuthak jongsi klem pusitame Karbi dak Bokolia Volongkom Aji along bojar aklam along ke hako town declare li angko koson ma laso ateng si dobom sir. Lasi neli ahin pen ke rat chari asong atum ta keklem kedam pangching pameme pon, nemethang a-vote nemethang adhikar neli ning hang aling si piji. Choro lo pu alangliphan ta ning arlo alam nangkethan patang dia ko puthot aka ning kaprek aphan le ajukan. Konang alangli aning arlo ma ning aklong aning koloso party aphansi aning kachingsam apu. Ani la non kevangji MP kilik koloso rat chari asong aphansi nangli ning kachethe ma nangli ning kachingsam pen nangli vote kipi ponji? Bangso along non kachepate ponji, Congress do, BJP do, APHLC do, lasi koloso rat chari asong aphansi nangli ning kachethe pen nangli ning kachingsam pen adorso vote kipi ponji? Ningje kekte ho. Neli ke la mama Hemprek kevanji atum aphansi neli ke neli ning kachethe lo. La Karbi arat aphan chinghon thek atum aphansi ning chethe lo neli ke. Ajat asong sita hedi la Hemprek kevanji atum aphan he. Lasi neli ning chethe lo neli ke. Karbi Anglong chelong nang. Karbi Anglong alongsi chelong ike pulote ilitum kedo kethak ta hanti avelo. Lasi kedo kethak hanti kedoji aphansi neli ning chethe lo. Choro lo pu alangli neliphan ta ning arlo aklong pen alam nangkethan ko puthot ako ani kaprek aphan le ajukan thu nang. 2024 laso aningkan along, laso aningkan along kachepate ponji Congress and BJP lapen APHLC lapen ASDC, lasi koloso rat chari asong aphansi nangli ning kachethe pen nangli ning kachingsam pen adorso vote kipi ponji neli nang? Toker amonit atum aphansi ning chethepo. Toker amonit atum aphansi nelitum ning chethepo jokpo. Non kevangji election ke, non kevangji election ke nelitum lasi jokpo, pahaipo. La kel ta koloso apart la ASDC ne, ASDC. Oh, la ne Angtong Kathar atum. APHLC. Oh, latum aphansi jokpo. La. Kopi pusi nangli ning akaprek party aphan kachethe ke? Oh, la Karbi Anglong kacherai thek apotsi lapunat neli ning chethedunlo. Karbi Anglong kacherai thek apot. Lasi neli ning chethedun. Lake mane jok pahai pusitame Karbi Anglong cherai redet na pu alam ning kebi alam. Lasi lapu alanglitum ke Karbi Anglong cherai thekji meme pu alam he. Lasi neli alam kejok pu alam pahai. Choro lo pu neliphan ta tangte ako puthot ako pu neliphan le arjupon thu nang. Non kevangji MP kilik, lasi koloso rat chari asong aphansi nangli ning kachethe ma nangli ning kachingsam pen nangli adorso vote kipi ponji? Non labangso along kachepate ponji, APHLC do, Congress do, lapen ASDC do, lapen CPIML do, lasi koloso party aphansi nangli ning kachethe pen vote kipi ponji? Neli ke lam ningje thekthe chance ho. Neli ning chethe ke lalo, J.A. Kathar aphansi hai pahai nangpo pusi neli ning bang chethelo. Non tangte la kopi apotsi akaprek aparty aphan nangli ning kachethe ke? Kaprek party aphan ke ning hanghe aphan ning hanglo ta la pine chebhong chingchek lahai do amat neli ning dokdedetlo labang ke. La non dobom ta BJP sorkar, non ruling bom ta. Kopi apotsi la non dobom ma sorkar, BJP sorkar aphan ta nangli ning kachethe ke? Ning chethe kave ke la chongthui chobai, son vote nangpipo, la tovar ajat nangpipo pupo, haidet aphi lote longledet titi, lasi neli ning bang oilak ajat lo labang. So sorkar abang aphan ke neli ning dokde. Ako jo la bipar bihar chojor cholang anta la kengsang atum aphansi ahem ta keme keme bi-et, nelitum abang ke jo non son mar ta cheroi pon-e, chepon un-e, chebui kanghu, pine kechinghor pon pon ani keduk lasi la. So bu-ik kengsang aso atum aphan ke neli ning dokde pu alam lo laso. Non asorkar vanglote lake han chojor cholang ahem ta pakka longpo pusi neli ning chethelo. Neli an vel alam ta neli ik thekthe. Choro lo pu neliphan ta alangli aning arlo mane alangli aning aklong mane alam nangthan. Tangte puthot ako anu kaprek aphan le arjupon. Non aphan lapu okhan chojor ahin si do, lasi lapu alangliphan le arjupon tha non kevangji MP kilik laso aputhak alangli aning arlo alam kopima do lasi arjupon thulang. La non kevangji MP kilik 2024 laso asengkan, lasi koloso rat chari asong aphansi nanglining kachethe ma nanglining kachingsam pen adorso vote piponji? Vote lo he dino abang ke, vote sumang ke jok nangji. Lalo ke dei. La pulote neli abang ke kaningje kangtung ma rat mana pachini kangtung lo he. Non labangso along kachepate ponji lake ASDC do, CPIML do, lapen APHLC do, lapen BJP, lapen Congress. Koloso party aphansi nanglining kachethe pen la vote kipi ponji? Neli ning kachethe abang ke lalo. Neli non kedamtang non ruling bom ke abang ke BJP lo mati dei. BJP ta non ruling bomlo setame BJP ta sorkar non ruling party atum abang ke ili Karbi ke aphan kachinghon o-e ajoine si neli non abang ke BJP pitek thelo. Neli ning kachingsam, neli ning kachethe abang ke non abang ke neke neli ahin pen ke APHLC aphansi vote pipo si ning bathalo, ma pipo, pivekpo. Nangli kopi pusi akaprek aparty aphan nanglining kachethe kavedetlo? Lake neli ning chingsamse avedet pulo, amatsi neli ning arlo pen neli aklong aphan kangsam, ining kangsam avedet amatsi neli aphan ha aphan ke ingtungdetlo. Chorolo pu alangliphan ta ning arlo alam nangkethan tangte ako puthot amen kaprek aphan le arjupon nang. La non kevangji MP kilik 2024 laso asengkan nangli koloso rat chari asong aphansi nanglining kachethe pen ma nanglining kachingsam pen nangli adorso vote kipi ponji? Non kevangji ningkan 2024 abang he? Oh, kilik. Labang ke komat a government si mathapo. Anuttin a government ta nangchongdo chobe so netum kemang abang ke state si kemang. Khei kangthum si state mane longri kangthum si kemang. Aphrang abang lo ASDC. ASDC ta mane longri kangthum amen pen rat aphan pathur pajok pajak po aphi ke pangsamri titi. Non ta Congress ahut ta lason theklonglo. Ko non BJP ahut ta election vangpo, vang kevang ahut abang ke ningjepo. Longri kangthim nangpipo. Non PGR VGR non 30 days angbong si uthai pipo. Chole uthai plangpedet ke. Uthai nangji ke lahai ke. Ikhai kachinghon pulote lasi neli vote abang ke Congress pupe, ASDC pupe, BJP pupe, CPIML pupe. Neli methang asap apor chi-en nang ma aphansi pi ma dei. La matik le hotel khei aphan masi kachinghon ma. La aphansi neli value kethe vote abang jokji pusi neli ning arlo chimatha do. Ini pu jok tha jok phu ke neli methang vote pale loss palos mati. Non jokdetpo, pidetpo. Laso aphi aphan pilo nangchongthudet mati. Laso lasi neli abang matha-iklo. Dei. Chorolo pu alangliphan ta ala alangli aning arlo alam nangkethan pa ako puthot ako pu alangliphan le arjupon. Ani non kevangji MP kilik. Laso along non kachepate ponji 2024 aningkan. Bangso along Congress do, APHLC do, BJP do, lapen ASDC do, CPIML do. Lasi koloso arat chari asong aphansi nangli ador kesonai a-vote nangli kipi ponji? Non ning chethenei la ilitum asar J I Kathar aphansi nelitum abang piponpo pusi mathalo. Tangte ante la kopi pusi nangli akaprek aparty aphan nangli ning kachethe kavedetlo? Akaprek prek aparty atum ta ason ason chakpo. Lasonlo, rat aphan aning pangsam thekthe lapen mane kachongthe aphong aphong lo, lasi nelitum abang APHLC aphansi jokpo pijalo. Chorolo pini aphan ta alangli aning arlo aklong pen alam nangkethan, tangte ako puthot amen kaprek aphan le arjupon thulang, nanglang on bom. Arjupon thupo aning arlo alam nangkethan nangji aphansi. Kilik mate MP election koloso rat chari asong aphansi nangli ning kachethe ma nangli ning kachingsam pen ador sonai a-vote kipi ponji? Laso along non kachepate ponji Congress lapen BJP lapen APHLC lapen ASDC lapen CPIML, lasi koloso arat chari asong aphansi nangli ning kachingsam ma nangli ning kachethe pen ador sonai a-vote nangli kipi ponji? Neli ke ning chingsamnei ke la ko pen ta ASDC mati di. Lasi latum aphan abang ning chingsam. Mate la non kedobom BJP sorkar kacharibom nang kopi pusi nangli ning kachethe kavedetlo? Labang ke neli ning chethe kavedet abang ke kali, teme non la kachari abang chokchechet alam abang ke. Kechokche abang ke hormu hotar adon nangkebat kendang lok dolo. Ta. Lasi nelitum aphan ta dak ta thang kerap ta ave. Non ladak nelitum aphan chojor atum an along ta kerap ko ave pila. Chorolo pu alangliphan ta ning aklong pen alam nangkethan un-e tangte ako puthot anu kaprek aphan le arjupon tuna. Puthot ako pu kedo lapu nimarli aphan le arjupon tuna. To la non kevangji MP kilik, laso aputhak kethe thini nangthan dun ma. Kali ni tang, la kali la non kevangji MP kilik he. Laso aputhak la non kevangji MP kilik, koloso arat chari asong aphansi nangli ning kachingsam ma mate nangli ning kachethe ma, la nangli ador sonai vote nangli kipi ma, laso aputhak nangli than ma. Pini ne dalo. Mane non kachari bom ke BJP la he. La non ining kethedam ke latumsi haivekji, haivek lang pusi ning thedun lang. Non ave, kopi pusi nangli lapu-an la BJP atum aphan nangli ning kachethepon lo? Haivekji. Oh, kachethedam ke lalo. Mane kosonlo la develop ahormu ta pi-olo mati. Ason ason hempho pen lang lahai ta pi-olo mati ya. Laso aphansi neli bang ning kethedam dokok lo he. Tangte la kopi pusi kaprek a-party aphan nangli ning kachethe kavedetlo? Neli ke lam aphan thek o thekthe li ba. Choklo, chorolo pu ni aphan ta alangli asap ko tame aning arlo alam nangkethan un thek apot, tangte anu ko anu kaprek aphan le arjupon tuna. Mane arjupon tuna, la non kevangji MP kilik, laso aputhak. Ani, la non kevangji MP kilik, ningkan 2024 aningkan, koloso rat chari asong aphansi nangli ning kachethe ma, ma nangli ning kachingsam pen nangli ador so vote nangli kipiji. Non kevangji MP kilik along kachepateponji lake Congress lapen BJP, APHLC, ASDC lapen CPIML. Lasi nangli koloso arat chari asong aphansi nangli ning kachethe pen ma nangli ning kachingsam pen ador so vote kiponji. PLC si melo. Ladak si jokpo, madu sita. Nelitum anta lasi jokpo. Tangte, kopi pusi akaprek arat chari asong aphan nangli ning kachethe kavedetlo? Chethethe mane latum nang ke mane nanglang u-edet mati. Kanghon avedet mati. Support lo. Chorolo pu ni aphan ta aning arlo alam nangkethan, ako puthot ako anu kaprek aphan le arjupon tuna. Pu ni aphan le arjupon tuna. Ani, la non kevangji MP kilik, la 2024, so sengkan, koloso rat chari asong aphansi nangli ador kesonai a-vote nangli kipiponji. Non kevangji MP kilik along kachepatepon Congress do, BJP do, APHLC do, ma CPIML do. Koloso rat chari asong aphansi nangli ning kachethe pen nangli vote kipiji. Neli ning kachethenei ke la APHLC aphanlo. Lasi non kevangji election ma ajat pen bidi sitame ili Karbi do-an sitame chesong pangthimlim pensi pahai nangpo pulo. J.I. Kathar aphan ke. Tangte ajat pen kosi, kaprek a-party aphan nangli ning kachethe kavedet? Ning kachethe athai kave ke ili Karbi aphan ke nanglangle bang aso aphansi kanghon pathe munak apotsi lasi APHLC si pahai nangpo pusi neli ning dolo nelitum pen ke. Chorolo pu ni aphan ta ako puthot ako pu ni aphan le arjupon tuna. Laso aputhak, la non kevangji MP kilik, koloso rat chari asong aphansi nangli ning kachethe, ma nangli ning kachingsam nangli ador so vote kipiponji. Bangso along non kachepateponji BJP do, Congress do, APHLC do, CPIML do, ASDC do. Lasi koloso party aphansi nangli ning kachethe ma nangli ning kachingsam ma ador so vote. Kalang-iklo. Amo pu alangli Teron Sangho ta than-iklo. Non la ningkan 24. De? 2024. La non MP election. Kevangji. Non la kevangji. Kevangji. Labang ke ahoklo. Non BJP a-government kechari, ilitum akhei, ilitum a-Karbi aphan kechari kom thekthe, kechinghon thekthe, kechelang thekthe. Non keche kebe atum ilitum aphan akengpak arumsi ilitum aphan nangkebi asonsi chetheklo. Lasi neli ta lason thakthaksi, laso a-government aphan ke neli vote ipakvet pusitame neli ta pi thekthe, Congress aphan pi thekthe, ASDC aphan pi thekthe, lasi laso kematha aporsi chonghongbomlo neli ahin pen ta. Chorolo pu alangli tame aning arlo alam nangkethan un thek apot ako puthot ako kaprek aphan le arjupon tuna. Non arjuponthupo, ako non abangke kapajutsi karjuponthulo, lasi. Hala, hala. Ani, la non kevangji MP kilik, 2024. Kali lamthe si la nangli ning arlo, koloso party aphansi nangli ning kachingsam ma, ma nangli ning kachethe ma, koloso aphuthak. Koloso, mane non la kachepate pon-i he. Congress, lapen BJP, lapen ASDC, lapen APHLC. Lasi koloso party aphansi nangli ning kachethe ma, ma nangli ning kachingsam ma, laso aphuthak. Okay, ASDC aphansi ning ingsam. ASDC. ASDC aphansi ning ingsam. Tangte la kopi pusi nangli kaprek a-party aphan nangli ning kachethe kavedet lo? Okay. Ne chinidetlo ta meni ke la aphrang men ta hedi. Lahansi matha jan he. ASDC. Choro lo puni aphanta alangli aning arlo alam nangkethan thot. Tangte pini abangke lapu-ansi kangtonlo. Nelitum ta, lasi dome thakme, kurvangthu, kardom. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.